Viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Muhammad Osman Goni, your English trainers. Onora beggún ken asó? Acá gorí beggún bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Hás gorí aijja añí amottá baiyor chapter 2 loiyóre házir óiyi. Toi hás gorí video mazé añára saiyúm de, añára yar age mani 1 sai félaiyi, chapter 1 ore clear goijjí. Toi añára aijja saiyúm de chapter 2. Tóile chapter 2 mazé cúru óilde ki loiyúm hoilé life and its characteristic. Mane life mani jandar, buijjó né? Jandar ebong inor ki ókkol bóle ótgor ókkol, mane sinno gora ókkol. Inor ótgor ókkol, inor sinno ókkol. Mane jandar ar inor ki ókkol bóle sinno gora ókkol, ótgor ókkol. Ibáre hoó de characteristic. Buijjó né? Tóile sai ki lekké sai. It is not difficult to distinguish most living things from the non-living things. Tóile, it is not difficult, yián muckil no. Yián muckil no hoilé ki? Yián asaniri, buijjó né? It is not difficult, yián muckil no, to distinguish, hoó de forók goitté. Yián ma distinguish mani añára bák goitté no foijjum. Buijjó né? To distinguish hoó de forók goitté most living things from the non-living things. Zedún niki jandar sis ókkol asé, inottú, mani the non-living things, foran sára zinis ziín asé inore. Yiánor mani óilde, yián hoitó saiyé dua. Jandar sis honnín ar jandar sis honnín no. Iínore forók gora gán eddúr muckil no. Yián hoitó saiyé de. Tóile mani honnínottú foran asé, honnínottú foran nái, iín añára forók gorí no fari niki? Toi yián forók gora gán beci asan, yián hoitó saiyé dua. Maincóttu foran asé, ceyarottú, tebilottú foran asé né? Nái. Toi endilla añára honnánottú foran asé, honnánottú foran nái, yián añára, yián forók gora zanonnán beci ki no, eddúr muckil no. Muckil no óile ki? Yián asan, yián hoitó saiyé de. Buzí faijjó né eddúror mani? Baade asé de, but it is not easy to define life. But, kintu, it is not easy, yián asan no, to define life, zindigire buzonnán, zindigir manare, zindigir definition ganore buzonnán asan no, yián hoitó saiyé de. Define mani óilde ze buzonnán, buijjó né? Zindigir ziyán niki asé, yiánore buzonnán, zindigir definition gan buzonnán, zindigire buzonnán asan no, yián hoitó saiyé de. Hotá buzí faijjó né? It is, however, yián za óibo, easier to consider, easier, asan bóle, to consider the characteristic of living things. Hoó de of living things, hoó de jandar sis ókkolor ótgor ókkol, ziín niki sinno ókkol asé, iínore faisala goronnán beci asan. Mane, easier, asan, to consider the characteristics of living things. Hoó de faisala goronnán ótgor ókkol, jandaror ziín niki sinno ókkol asé, sinno iínore ótgor ganore faisala goronnán asan. Yián hoitó saiyé de. Hotá buzí faijjó né? Ki hoiyé de yiánor mazé? Yián beci muckil no. Hoó de honnán jan sára zinis, honnán foran ola, honnán foran sára, yiánore mani forók goronnán yián eddúr muckil no. Kintu zindigire buzonnán, zindigir mana ganore buzonnán, zindigir definition ganore buzonnán yián kintu asan no. Yián za óibo, kintu jandaror ziín niki, jandaror ziyán niki ki ókkol asé, sinno ókkol asé, ótgor ókkol asé, yiánore faisala goronnán asan. Yián hoitó saiyé de uoror yiánor mani. Tóile nisottú ki lekké sai. The main characteristics of living things are their cellular structures, metabolism, growth, movement, irritability, reproduction and adaptability. Main bóle sinno ókkol, ótgor ókkol, jandaror, mane iín óilde cellular structures, selor bonoti. Mane ekkán ki hoiyé? Cellular structures mani óilde selor bonoti, metabolism, rot, mani geza luwa, geza nelai duwa. Mane rot bol bana ariya, rot bol bana. Rot bol bana mani manúic uggúa ze niki jandar uggúa, mani ze rot bol uggúa há, mani zibá niki hána há, ibá rot, amottú ibáre hossá gorí fela. Manúic uggúa rot bol, mani hána uggúa háile mottú ítarattú geza ó, geza ibá há duwa. Háiyore amottú ibá zaga motin ki gorí fela, hóros gorí fela. Ibáre hoó de. Zeén niki battery uggúar mazé añára binnaloti sañs di, baade raitta ibáre estemal gorí felai. Tóile zibá niki sañs di ibá óilde añára rot, mani añára ibár bútore energy loi di. Kintu zibá hossá gorí ibá óilde báñgi felai de. Tóile rot bol hossá gora ariya. Ibáre ki hobo? Metabolism. Mane rot bol eriya. Rot bol luwa nelai diya. Tóile inor onora definition or mazé aró cúndor gorí buzí faribán. Growth mani bara, Movement mani lorasora gora. Irritability mani óilde response di fara. Irritability mani óilde response di fara ki? Ze honó kanore ót gorí gorí yíanor amta stimuli, ziyán niki ót gora asé yíanor amta zuab di fara. Ziyán niki honó uggwá maincé zodi añí raitta honó mikkáttú aiyír light maijjé, no dekír, añáre uzu light maijjé, yá toba light mari ore añí ba fissá firir amta íba honnó no honnó añí yían zuab di farir. Mane honó uggwá maincé fisóttu aiyóre kuththá maijjé añáre, yíanor añí zuab di farir. Éilla response di fara. Buijjó né? Stimuli ziyán asé yíanor zuab di fara. Íbare hoóde irritability. Reproduction hoóde biya and adaptability hoóde zaga mozin táki fara. Zaga mozin táki fara óile hondilla? Tóile zandar ókkole zaga mozin zar environment mani basi basi táki fara. Adaptability mani zaga mozin táki zana. Zaga mozin táki zana óilde zen niki añára Bormar maze cúndor gorí añáráre zalat duwa. Yíanolla eçe hálot thík nai de, yíanolla añára Bangladecót aigiyói de, tóile añára e zaga yíanot no táki ore yíanot aigiyói de, yían óile zaga mozin táki fara. Zen niki cítkal óile faik ókkol uri uri ore ikká aizagói. Óine? Doin mikkáttu uttor mikká dagói, uttor mikkáttu fub mikká dagói, yían kiyólla dagói de? Tóile eçe cít beci de tolla oinno ekkán zaga maze zaile ki óibo de? Cít no óibo de, oinno ekkán environment zaile thánda no lagibo de, endilla hoiyóre zagói de, endilla zaga mozin táki farar hoóde adaptability. Buzí faijjó né onora? Tóile añára saiyum de cellular structure sar hoó. Cellular structure mani óilde celor bonoti. All living things, zedún niki zandar sis ókkol asé, consist hoóde zedún niki zandar sis ókkol asé, inor bútore golai asé de bóle of living substance. Hoóde zandaror sis ókkol golai asé, zandaror sis ókkol golai asé, íbare protoplasm buli hoó. Mane zedún niki zandar sis ókkol golai asé, inor bútore, mane zedún niki zandar sis ókkol asé, inor bútore golai asé de bóle zandar sis ókkol íbare ki buli hoó? Protoplasm buli hoó. Organized into unit called cells. Organized mani boni aiccé, into mani bóle, into units hoóde, units mani óilde little organ, cóñço cóñço hodin gar hissá, tu íbare ki buli hoó? Cell buli hoó. Unit mani little organ. Cóñço cóñço gar hissá, ziín niki microscope loi saá fore, íbare hoóde units. Mane íbare ki buli hoó? Cells buli hoó. They contain, inor bútore golai asé, a molecule. Mane ere bútore bóle golai asé bóle molecule. Molecule mani hoóde cóñço cóñço hodin sis, ziín niki dahá no za, microscope loi saá fore. Buijjó né? That carry, ine loi za bóle, ziíne niki loi za biological information, baiyor hóbore ókkol, DNA, DNA maze. Tóile ere bútore golai asé molecule, ine loi za de bóle, ziíne niki that ine loi za, that carries ine loi za baiyor hóbore ókkol DNA maze. Molecule ine loi za de. Hotá buzí faijjó né? DNA mani óilde deoxyribo, mane D mani óilde deoxy, N or mani, sorry, DNA long form hoódde deoxyribonucleic acid. Buijjó né? DNA, íba gar bútore DNA asé, íbare hoóde riba. D mani óilde deoxyribo, N mani óilde nucleic, A mani óilde acid. Hotá buzí faijjó né? Deoxyribonucleic acid, DNA r mani óilde. Toi mani ere bútore asé, they contain, inor bútore golai asé, a molecule, uggwá molecule, zibá niki loi za baiyor hóbore ókkol kiyór maze bóle? DNA maze. Hotá buzí faijjó né? Cell of plants and animal. Gasór cell, do zandaror cell ókkol bóle are organized into tissue, in boni aiyé, age ki boni aiyé bóle? Agottú tissue ttu boni aiyé hoitó. Hotá buzí faijjó né? Tissue ttu ki boni, cell boni aiyé. And tissue are in turn organized into organ. Amta tissue in hoçé zagói bóle? Organ bone. Agottú ki bone? Tissue in hissá ókkol bone, gar hissá ókkol bone, gar jisim ókkol bone, and system. Tar baade uggwá system boni aiyé. System mani dhai boni aiyé, en hoitó sádde. To carry out hoóde goríbolla the various life process. Beca beci dhoilla bodhoilla, hoóde beca beci foran basa de ham ókkol gorí faribólla. En hoitó sádde. Gasór uddá zandaror cell ókkol bóle, in bóle boni aiyé de hontú bóle tissue ttu, amta tissue hoóde íba boni aiyé, bone bóle hoçé bóle. Ar, and tissue are in turn organized into organs, amta tissue íba amta ki boni zagói, organ boni zagói, amta íba uggwá dhai bone, goríbolla bóle beca beci dhoilla bodhoilla foran basa de ham ókkol. Hás gorí aijja sobok óilde eddur. Toi onora kintu añí mani kucíc goijjí onora zeddur buzái faribó eddur, kintu añí uggwá aijjó learner, perfectly uggwá ki noó, teacher noó. Toi yíanolla onora zodi intu bútore kessú aib fai, endilla maf gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.